Iya. Antok na. Nakakasmile pa, bebe. Oh. Say hi. I'm still smiling kahit inaantok. Say hi, bebe. Iyam. Wala na. Plak na. Plak na ang bebe. Open your eyes. Uy. Open your eyes, dali. Miyam. Bebe boy. Antok na ang bebe ko. Miyam. Uy. Say hi to daddy. Say hi. Hi. Ay, wala na. 1, 2,